Ini apa sebenarnya liu? Kayak dia lah, Bang. Ya. Kau bawa melinggih, melinggih. Séngkén, séngkén, semangat. Ini kalau ini nopak cita. Cita mah. Om, om, anu ya, om ya. Jo, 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 jo dulu mah om, jo. Jo, dah mau, dah mau. Dah apa-apa. Kan dija. Adi luung ni ngelelek. Mau bubuk kamarnya di sana. Pada ji meneh ji itu rangda ada. Wong bubuk. Tumbén Calonarang seminim-minim pangidang jam 12 bepragat. Jenengé panak asané. Kondén ten I Wayan pang goma kecrét dé. Tapi suksma rahajeng Galungan lan Kuningan semeton titiang sareng sami sané wénten ring Batuan dumadak dumadik rahayu rahajeng sareng sami. Tumbén Galungan céléngé merdéka. Galungan céléngé merdéka nampah sing nyidang. Jani céléngé nolih jelemané, yén pidan iraga ngorok céléng, jani iraga gorokin céléng. Karuan tabélé mal nitu. Meli bé tak iket man kilo tengah. Tak tek di talenan sut bin tenga. Di perupak bin seprapat, di gigi seletan bin tenga. Ané gelekang tut gén. Tapi Galungan niki hébat, hébatné kéngkén, pokoknya berubah. Berubah mangkin Galungané. Penampahan maju. Nak nampah hari Selasa, mangkin hari Minggu nampah. Hari Minggu céléngé libur. Memenjor di penampahané mangkin hari Sabtu memenjor. Hari Sabtu man cuti. Makelo-makelo bisa Galungan maju niku. Gitu cerik-cerikné pecerita panak jangin percis begitu. Betara masolah nengé-nengé gitu. Manusa gitu, nengké yuk ada apa gitu. Cerik-cerik jani sing nawang takut, bangsat bangké panak. Apa lain dia bangkut-bangkut kan ngerti ci? Ngerti. Mangkala jaman jani nak kéweh nganyetang guminé kéweh. Uyah ujan banjir milahan. Wih, dija-dija banjir mangkin, mangkala kéweh orang, oh, ini banjir, itu banjir, ini ada belapar, itu ada belapar. Nah, mayadnya jadi di Bali, oh, berubah. Yén pidan mayadnya ngalih pangujan, jani mayadnya ngulah ujan. Itu bedanya. Yén pidan kenapa nak mayadnya ngalih ujan, satmaka ciri gumi makmur. Suka luih. Luih kinaraning luh, luh kinaraning yéh. Asal godalan ini pasti misi krébesan ujan, satmaka simbol luh. Luh artiné ujan itu. Maka nak luh niku mayéh énggal. Iya. Artin yéh niku luh. Kalau yén pun nak luh celek énggal mayéh. Ih, serius niki nak luh niku artiné yéh. Nah, kalau iraga di Bali niki napi artin yéh niki luh artiné. Menyem orang mayéh nak luh. Nak yéh tu, makanya luh di tukadé ketemu ngajak luh di pasihé, luh ketemu luh dadi luh-luhan, makelo-makelo dadi loloan. Pertemuan antara air sungai dengan air laut disebut loloan, artinya luh-luhan. Maka ditu luné masuk. Ini Bali dia. Makanya konsep iraga di Bali adalah konsep kerti kerta. Nangun Sad Kerthi né kéngkén, uling di Pasih mangkala ada Segara Kerthi, uling di Pasih, yéh menék mangkala di Bali ada konsép nyegara gunung. Uling di Pasih, yéh menék malu. Menék ya di Pasih dadi gulem ka gunung lain. Ka di gunung bluk bluk dadi ujan. Giri Kertih, tampunga ajak danuné dadi Danu Kertih. Jagané jak alasé dadi Wana Kertih. Oh, aba ka mercapada ka carik-cariké dadi Sui Kertih, mangkala iraga nyungsung Pura Ulun Sui. Ada di daerah Kauh, di tengah disebut dengan Mas Ceti, daerah Kangin disebut dengan Pusara Agung, Pasar Agung. Yéh, mara aba ka guminé jadmané ngalih yéh, mangkala iraga nak idupé ngalih yéh sebenarné. Apa krana kéto? I Mimi ngajak I Bapa, Bapa Akasa kelawan Ibu Pertiwi ané ngatepang napi? Yéh. Mangkala ada ujan, I Mimi ngajak I Bapa magaé ujan mrangkatang, ujan, ujan, ujan. Yéh masih to. Oh yéh, oh yéh, oh yéh. Oh yéh. Yéh, nah yéh alih kéto, mangkala né pertemuan akasa kelawan pertiwi, mangkala ada sarwa tumbuh, ada entik-entikan, asal ba mayadnya harus maan kredésan yéh, harus. Harus maan yéh nika. Simbol penglukatan, makmur, tentrem guminé, jani tukang terang. Nyaman jani to. Nerang anggon roko to. Suhu tiangé to. Bang surat betarané gulem go out. Cuma jangé ada kéto kéné-kéné. Sak kén bungkungné, Pak. Ada kéné-kéné sandar krébék. Nah, ngalih yéh, mangkala iraga ketemu ngajak nyama, yéh, Wayan. Tuni, Bang. Oh, yéh, malu. Mabakti, nunas tirta, yéh lakar. Oh, ngaé sumur, nyongcong sumur, yén sing pesu yéh, sing madan sumur, bang-bang madan. Oh, halo-halo yéh. Magaé masih kéto yén sing pesu yéh kanti mayéh song jita sing pragat gaéné. Nah, alu-aluan idup di Bali, mangkala jani lan iraga teka, yén bani iraga teka ngamong agama Bali, pang seken iraga nawang ketatuaning Bali. Napi malih iraga idup di zaman mangkin, jangan sampai tergerus teknologi, tetapi kita melupakan sejarah dan warisan leluhur. Nah, mawinan wénten nak tua, nak tua takénin da buku takonin, yén buku takonin nak lén nulis. Élingang nika. Tidak salah kita belajar dengan buku, tetapi lebih baik kita belajar dengan penglingsir, karena konsep agama Hindu di Bali napi satu disebut dengan nami, ané dua disebut dengan muwedi, apa ané tami lan lanturang pangwedi, pangrahayu jagaté pamekas riki ring wewidangan Batuan gumanti sida ajeg lan lestari. Tuh nyalé. Kalau nak jujur niki, yang asal pun niki nak ngepah calonarang niki pertama nih. Bani nyalonarang. Tongos lén bo batal, busan bo masuk acara semengan sore batal. Mejauman nganten acara ini, cepat batal, cepat batal. Dengan nelpon, "Pak, sengam niki?" "Nggih." "Lah kontong Mas nggih?" "Nggih." "Ji kuda mangkin, Pak?" "Ji monin." "Sing ada harga Covid?" gitu. "Oh, wénten pergina Covid nyah," gitu. "Oh, ke payu niki, nanda tiang rapat dumun." "Nggih, nggih." Lingkerin klenere, Pak, lepas spidol men kerene kalau lingkerin. Ada sing bin 2 jam, "Pak, ampura batal." Ujang klenere itu pun melingker. Lebangin terpaksa. Senyamane tompel nak kewah ngajak motor. Cara bang papat, nenem lu lah. Keponakanku. Di mana sahabatmu lagi satu? Ih, ih, umur tu berapa ya? Setengah rencananya. Baru sampai gladi saja. Rangdanya akhirnya hijrah dari Mekah ke Madinah. Akhirnya rangdan ci koné wungu gando. Inggih? Wung ngigel. Buung. Kenapa waktu itu buung? Karena waktu itu gitu. Tapi kan nak waktu totonan nu PPKM darurat tuh. Oh, PPKM darurat. Sing bang calonarang. Bukan cuma cangé masih gitu kan totonan odalan buung. Tadi buung nih. Mangku harus maswab. Ngelah mangku 14, 15 Covid. Kayangan yang ngateh Covid. Akhirnya di rumah sakit modalin. Bang, boya jumah di dabang sing modal kan sing kéngkén, nak campah-campah. Coba kéné pemasender pura beji yang alih banjir itu. Duh, cing awang-awang tuh nak berita hoax tuh. Sebenarnya nak iyih itu nak kéné, ini kan pura. Ini iyih nih, nak sebenarnya iyih itu nak mai lakon, tapi saat itu sengaja cang teko tambah aja banyak mai iyih. Nak ngaé seni sebenarnya, ngaé seni. Oh, berarti agak uyang-uyangan iki Betara di beji mememan cokor itu. Sing nak. Oh. Ide, ide. Méja bungut itu gaul aja. Oh, berita terkini di Kecamatan Sukawati, Desa Batuyang. Iya, tapi kan hebat masuk berita, gumin ya. Mulai hebat-hebat itu. Iya, hebat. Batuyang mulai. Batuyang. Gandingan calonarang buung masuk berita. Untuk nando beji kena blabar masuk berita. Kan hebat. Bukannya benda ada api unggun di Pura Dalem tuh masuk berita. Tapi kau cabut ini, oh, pura buun, api unggun, buun. Cing. Buun. Nah, ini gedé, ini gedé. Nyaman di berdiri gedé ini. Ya, bang, jani kenapa? Bumi sugih ada sing macam-macam. Cang boman matakon kenapa koné iyih aba kemo? Karena di Kalimantan kan ada pura puseh sandar krebek. Hah? Nah, nyén nawang nyén kemo singgah krebek, iyih malu pesuang pang. Iya, karena itu adalah penitisan Betara Wisnu. Makanya iyih. Pura beji yo. Au, cing waktu ci balik ci rekam itu. Ketika iyih ulung itu seras ada tepuk ci sing ada cahaya. Kéné. Aduh. Sing. Kang sing masih. Apa maksud kang? Tepuk ci ada cahaya. Cang sing nepuk ada cahaya, cang nepuk cang julid liwat. Nah, walé. Jadi cang ci pura beji jadi darah ci kena blabar tuh jembat ci kadi anyut tuh bang beda tuh kan. Oh, itu kan karena jembatannya mengikuti arus. Dia mengikuti arus. Karena cang itu udah jembat mengikuti arus, bukti itu jembat ci anyut. Ya makanya mengikuti arus karena jalan di Tabanan tidak suka melawan arus, ikut arus. Sing ikut arus ada anyut ada bojog. Nah, bahasa lain lah. Ini apa sebenarnya? Kayak dia lah, Bang. Ini, senggen, senggen, semangat. Ini kalau ini opak gitu. Si jangan lagi. Senggen harus gedé, Bayu harus gedé. Jangan, jangan takut. Andam, andam, ini andam. Yo. Yo. Ngeling aja, ngeling. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ini bilang, ilmu, bilang ini ilmu Tabanan ini bodoh nih. Oh, om, om, anu ya, om ya. Jo, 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 jo dulu mah om, jo. Jo, nggak mau, nggak mau. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Itu cara. Ayo, mau sana. Gedé, gedé, gedé. Sana. Nah, sini, sini. Nah, nah, tak antar sana ya. Jangan di rumah bungut benyah itu. Ci nak jenik-jenik ke tuang ci. Nah, ini jadi ulin duni cang balik kan ragané terus kéné-kéné. Sing, kan anak seneng, anak nini, anak seneng ya. Nggak apa-apa, iya kan? Coba, apa? Dan jangan diajak om sengap itu, diam itu, cocok. Cocok, makasih ya. Itu jangan aja. Nah, siapa yang nakal tadi? Ini apa ini? Siapa tadi? Ini kan om, om sengap ya. Nah, ya om nggak boleh om. Nggak pernah masuk 2 jam ya, baru setengah jam masuk om mulih. Masa? Tahu nyawab satu pertanyaan om mulih. Panak ci. Panak, jangan. Panak kelas 2. Kelas 2. Nah, masuk jam 2 jam. Jam 2 jam, nah jam 10 mulih masuk jam 8, jam 10 mulih 8.30 om mulih. Wis. Kalau kena ci polos sih deh. Sing bisa nyawab, Pak. Nyawab apa ci? Nyawab pertanyaan, Pak. Apa jawab ci? Kéné pertanyaan guru, Pak. Siapa tadi yang melempar kepala Bapak Guru? Yang sahut, saya. Wah, panaknya. Nu ada Baygon sisih cuma. Maksudnya nggih? Semprot bungut panak. Makanya gitu. Cang gitu, bidan. Main kan? Jam jani kan bang pulang kamu ke gitu. Main kan? Bidan cang tak ketawa nasib ben. Dia nak bidan belum pengaris, anggo. Ini mau taluh bébék deh. Tapi saya ada nak ngamul. Seneng ngamul bidan sing bani ngamul ngurang jumah sing bani. Tak boleh ya, Bapak nanang jangan kena. Bapak nasi tuh. Ulung kakek. Oh, ulung-ulung pada kau. Nan apa pala gurun bahasa Bali cang kalasan. Inggih, apa? Pak Suwanda adané. Mun kéto? Ini yuk, metakon. Nah, nanti cerita jani, mangkin sira sané bisa menjawab pertanyaan Bapak, pertanyaan Bapak, angkat tangannya nggih. Nggih, Pak. Mungkin. Metakon Bapak. Cerik-ceriké, napi ké dados sesep cang yang lima? Apa jawabnya? Sengap napi? Kamben. Oh, di kamben, di permén kéto, Nai. Sing, mémén cang dingeh peteng né kéto. Nana buka nak kambenné di sesep. Sing! Sing, kau cabutin, kau. Kau cabutin, nah. Sing nyesep kamben, sing maksudnya di tengah kamben tuh misi permén lollipop.